Чӑваш Енре ӳстернӗ ҫӗрулмине Мускавра та хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, унӑн пахалӑхне ырлаҫҫӗ. Ҫакӑ иккӗмӗш ҫӑкӑр ҫитӗнтерекенсене пысӑк шанӑҫ парать. Анчах та хресчене ҫӗрулмин хакӗ савӑнтармасть. Ҫак ҫимӗҫе ӳстерекен фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен паян ӑҫтан хавхалану илмелле? Кун пирки Слава картофелӗ хуҫалӑхра иртнӗ семинарта калаҫрӗҫ. Каҫал тӑрӑхӗнчи ҫӗрулмине мухтав хуҫалӑх 20 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫак икӗ теҫетке ҫулта вӑл Чӑваш Енри иккӗмӗш ҫӑкӑр ӳстерекен чи ӑнӑҫлӑ хуҫалӑх пулнине ҫирӗплетрӗ. Тӗрлӗ районта ҫӗркалӑпӑшне ӳстерсе паха йышши ҫӗрулми ҫитӗнтерет. Ҫак 20 ҫул хушшинче питӗ пысӑк та мӑнаҫлӑ ӗмӗтленмелли предприяти пулса тӑчӗ. Ҫак ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ вӑл чӑнах та тӗнче курса ҫӳренӗ эпир. Эпир тӗнче ҫӳренӗ и пирӗн пуҫра ӗлӗкхи социализм вӑхӑтӗнчи колхоз форми уже пулман. Эпир ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхе курнӑ и кунта ҫӗнӗ япала илсе килнӗ. Ҫав ҫӗнӗ япала илсе килни паян ҫак 20 ҫул хушшинче тӗрӗс тесе шутлатпӑр. Иртнӗ ҫулсенче хуҫалӑх тӗнчери чи тухӑҫлӑ технологисене пӑхӑнса ҫӗнӗ йышши ҫӗрулми сорчӗсене ӳстерме пуҫланӑ. Йӑран ҫине тухиччен калчасем пробиркӑра хунаҫҫӗ, унтан теплицӑра ҫитӗнеҫҫӗ. Кунта сывлӑш температури яланах 20-21 градус, нӳрӗк 60-70 процентпа танлашать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫимӗҫе кӑларма та вӑхӑт ҫитнӗ. Лабораторие хатӗрленнисем, микрокалчасем, вӗсене лартатпӑр тепӗр хут и иккӗмӗш урожай илетпӗр. Ҫулталӑк икӗ хут и тепӗр ҫул ҫуркунне ӑна хире лартатпӑр. Кӑна уже кӑлармалла вӑхӑчӗ ҫитнӗ. Пӗр горшокран, пӗр растенирен пилӗк-улттӑ, хӑш-пӗр чухне ҫиччӗ-сакӑр сорта пӑхса ҫӗрулми пулать. Хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан семинара ҫӗрулми ӳстерекенсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗпе Казахстанран килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче биологсемпе химиксем те пур. Кунти паха опыта куҫпа курса ӗненмешкӗн пухӑннисем ҫӗрулми анисене тухса тӗпчерӗҫ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кунта ҫумӑр ҫуман чухне кашни кунах ҫӗркаҫа шӑвараҫҫӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра пулса ҫитекен ҫӗрулми пӗр тӗпрен вунӑ ытла хунав кӑларать. Ун пек чух ҫимӗҫӗ те ӑнса пулать. Ир пулакан Гулливер сорт, сӑмахран, кашни кӑкран вунӑ-вуникӗ шултра ҫӗрулми парать. Чӑвашра вӑл мӗн ӗлӗкрен пулнӑ чӑваш ҫӗрулми. Ытти регионсен сутнӑ чухне те пурте ага, чӑваш ҫӗрулми ҫавна кӑна туянаҫ. Паянхи кун та, если вот Мускава кайса пӑхса тӗрӗслесессӗн, чӑваш бренчӗпе, чӑваш ячӗпе ҫӗрулмине нумай сутаҫҫӗ. Хотя вӗсем пирӗн патӑрта туса илнӗ ҫӗрулми те мар. Ҫавӑнпа та вот юлашки ҫулсенче ҫак ҫӗрулми ӳстерме пирӗн Чӑвашра питӗ вӑйлӑ вӗренсе ҫитрӗҫ, лайӑх технологисем кӗртрӗҫ. Вот паянхи кун эпир ҫак Слава картофелю ҫӗрӗ ҫинче тӑратпӑр, ҫӗрулми ҫинче. Кунта ун пек ӳстерекенни вӑл пирӗн Раҫҫей шайӗнче те ҫукпа пӗрех. Ҫӗнӗлле ӗҫлени вӑхӑта перекетленипе пӗрлех чир-чӗре парӑнман тухӑҫлӑ ҫимӗҫ илме май парать. Ҫак ҫӗрулми аври ҫине колорадо нӑрри те лармасть. Вӑрттӑнлӑхӗ вӑрлӑха лартиччен имҫамлани. Ун ҫинчи сиенлӗ хутӑшсем ҫӗнӗ ҫимӗҫе куҫиччен сӗврӗлсе пӗтеҫҫӗ. Калчасене ытти хурт-кӑпшанкӑпа пралук ересрен сыхлаҫҫӗ. Ҫӗрулми анине ҫулсерен улӑштарса тӑни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен халӗ фермерсемпе ытти пысӑк хуҫалӑхсенче туса илекен ҫӗрулми калӑпӑшӗпе Атӑл тӑрӑхӗнче чулхуласем хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑнта пырать. Ҫавах та иртнӗ ҫулсенче пахча-ҫимӗҫ хакӗ чакса кайнине пула хӑш-пӗр хуҫалӑх ку культура анисене чакарма пуҫланӑ. Кӑҫал ҫирӗммӗш ҫулхипе танлаштарсан ҫӗрулми эпир тӗрӗссипе каласан кун чухлӗ лартаймастпӑр пуль тесе, лартмасть пуль тесе хуҫалӑхсем плана тултарса пӗлтӗрхирен нумаях лартрӗҫ, 5000 ытла пысӑк хуҫалӑхсем пирки калап. Планпа пирӗн кӑҫал 190 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса илмелле. Кунта пан мӗн чухлӗ специалистсем пӗтӗм ҫӗршывран килсе ҫитнӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ мӗнле ӗҫленине. Слава картофелю хуҫалӑх, аграрлӑ университет пирӗн, унсӑр пуҫне институт ЛОРХа тепӗр эпир ҫак виҫӗ предприяти ӗнтӗ. ФНТП программӑра, федеральная, федеральная научно-техническая программа тепӗр развитие картофелеводства ҫак программӑна хутшӑнса ҫак теплицӑсене туса хума май килчӗ. Ҫак теплицӑсем ӗнтӗ ӗҫлесе кайсан эпир ют ҫӗршывран вӑрлӑх сахалрах илсе килме пуҫлатпӑр. Хамӑр республикӑри хуҫалӑхсене кӑна мар тивӗҫтерме пулӑшать вӑрлӑхпа, ытти регионсене сутма пултаратпӑр. Ку чӑнах та вӑл питӗ кирлӗ пире. Паянхи кун пирӗн ҫӗршыв 90% ҫӗрулмине ют ҫӗршывран илсе килет вӑрлӑхне ӗнтӗ, ҫӗрулми вӑрлӑхне. Ҫавӑнпа хамӑр панчи вӑрлӑхсене хӑвӑртрах туса илме вӗренсе ҫитмелле пирӗн. Кӑларнӑ ҫӗрулмине хӗл каҫарма пӗлни те паха. Ку тӗллевпе Слава картофелю хуҫалӑх ҫулсерен ҫӗнӗ управӑшсем тӑвать. Акӑ Комсомольскинче ҫӗнӗ кермен ҫӗкленет. Унӑн тӑршшӗпе сарлакӑшӗ 60 тата 78 метр. Управӑша 4 пин те 200 тонна ҫӗрулми вырнаҫӗ. Кунтах 9 пин те 600 тонна таран продукци тирпейлесе сутма пуҫлӗҫ. Ҫуса пакетсене фасовать туса ҫулталӑкне 10 000 тоннӑлӑх, примерно 10 000 тонна патнелле продукци ҫакӑнта хатӗрлеме пулать ҫак цехра. Ҫӗрулмине мухтав бренчӗ вӑл пирӗн пуҫлансанах пулнӑ. Мӗншӗн тесен чи малтанах эпир ҫӗрулми вӑрлӑхӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа пӗрлех тата ҫимелли ҫӗрулмине те вот ҫӗрулми мухтав ҫав брендпа каякан пулать. Ҫитес ҫул республикӑра ҫӗрулмирен чипсы кӑларма пуҫласшӑн. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗрсен ҫак ҫимӗҫ хуҫалӑхсене тата та пысӑк тупӑш пама пуҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.